Job a lian 32. Elihu in Job a dawn dingin a kilawmna gen. Job amah mah dik kisa tawntung ahih manin hih mihing thumte in Job thugente dawn ding ngaihsun nawn lo uh hi. Ahi zongin a thu a za Ram minam Buz te beh Barakhel tapa Elihu a heh hong suak hi. Bang hang hiam cihleh Job amah kidiksakin Pasian mawhsak zawsop hi. Job lawm thumte tungah zong a heh suak hi. Bang hang hiam cihleh Job a dawn nading uh thei lo uh ahih manin Pasian a khial tawh hong kibang hi. Elihu ahileh amaute lak panin a khangno pen ahih manin a dangte a pau kim khit mateng bangmah pau loin a om hi. Ahi zongin hih mihing thumte in Job a dawn theih loh a muh ciangin a hehna thuak zo nawn lo hi. Tua ahih ciangin Buz te beh Barakhel tapa Elihu in thu gen ding hong kipan a, kei a khangno lai hi-in note a khangham na hih manun ka ngaihsutna note lakah kong gen ngam kei hi. No a khangham zawte in thu a gen ding kilawm hi, ci-in ka ngaihsun hi. Ahi zongin mihingte tungah a hong tung pilna pen vanglian Pasian Kha in a hong piak ahi hi. Khanghamna in mi pilsak lo a, thuman zong theisak tuan lo hi. Tua ahih ciangin tu-in keima thugen dingte nong ngaih ding uh ka deih hi. Keima ngaihsutna hong gensak dih un. Thu na gengen laitakun lungduai takin kong ngaingai a, na thugen dingte uh na zonzon laitakun ka hong ngak hithiat hi. Limtakin kong ngai a, na cihmawhna uh ka thei hi. Job thugente a man lohna na gen tel thei kei uh hi. Bang hangin pilna a nei-in kigen thei ding na hi uh hiam? Note in lel na hih manun Pasian in Job dawng ding hi. Job in note tungah thu tampi hong gen a, kei tungah hong gen lo hi. Ahi zongin note dawn bangin ka dawng ngei kei ding hi. Job aw, hih mite in nang hong lel uh a, nang hong dawn nading bangmah thei lo uh hi. Amaute pau loin a om ciangun kei zong pau loin ngak lailai ding ka hi hiam? Amaute in a gen ding uh thei nawn loin om mawk uh hi. Tu petpetin kei zong nang kong dawng ding a, keima ngaihsutnate ka hong pulak ding hi. Thu a gen dingin Kha in kei hong sawl a, tu taktak ciangin ka kam ka ki-ip zo nawn het kei hi. Thugen theih nading hun a nei lo hi leng, lenggahzu thak a kithun lenggahzu um bangin ka puak kham ding hi. Ka thuak zo nawn kei a, ka genkhia ta ding hi. Hih ka thugenna ah kuamah ka pawlpih kei ding a, kuamah phattuam ka nei kei ding hi. Kuamah ka mawk phat thei kei hi. Tua ci mawk phat leng Pasian in kei hong sumang pak ding hi.